Cahayanya kurang. Gua ngecek dulu. Halo. Kami di apa? Bang Fahmi. Halo Bang. Perkenalkan. Kamu tadi apa sih? Kamu kagak ini Di sambel, ini. sambel. Apa nih? Apa? Enak kali tuh. Wow, mau. Macamnya banyak sekali. Ini. Wah, hasil tangkapan ini. Wah, ini. Wah, Mister kalau mau sini Mister. Kesini aja. mantap. Nih. Ah, ini Ikannya berapa makanannya Bang Fuad ini. Wah, ini. Barengan yuk. Wah, Itu buat Ini Pak ayam.